Governu liuhusi Ministériu Saúde ofisialmente inaugura edifísiu foun ba Laboratóriu de Toksikolojia iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Serimónia inaugurasaun ba edifísiu Laboratóriu Toksikolojia ne'e hala'o iha Hospital Nasionál, kinta-feira ne'e, ho tema inaugurasaun hametin sistema saúde nasionál liuhusi servisu laboratóriu ne'ebé iha kualidade, seguru no konfiavel. Vise-Ministru Fortalesimentu Institusionál, Ministériu Saúde, José dos Reis Magno hateten, hanesan laboratóriu saúde públiku tenke kapasita duni maske ho tempu ne'ebé neineik, maibé tenke realiza tanba ne'e prioridade. Reabilitasaun, no mós sira apoiu mós ho ekipamentus balu maka iha edifísiu balu, bele fó apoiu ba ita-nia Laboratóriu Nasionál da Saúde bele hala'o sira-nia servisu kona-ba parámetru ne'ebé mós maka sira hala'o. Ne'e signifika ne'e sessão de fotografia ne'ebé convidados de honras, atu favór tempatnya, Pak. Para poder inaugura edifísiu ida-ne'e, ohin atu akompaña dezde haree loos saida maka sira halo, lalika temi ida por ida. Mas hanesan laboratóriu saúde públiku, hanesan públiku nian, ne'ebé maka ita tenke kapasita duni, ita labele dala ida de'it halo hotu-hotu ki'ik lai, mas ita halo neineik-neineik, ita halo, ita haree saida mak prioridade liu ba ita-nia rai, ita halo iha área laboratóriu, agora ita haree, ohin ita hamutuk iha ne'e para ita bele inaugura no lansa fasilidade di'ak ida-ne'e. Ita espera katak ida-ne'e atu fó tan pezu ida ba sira, ba ita-nia funsionáriu, estrutura laboratóriu saúde nasionál, no mós estrutura sira para atu bele la'o sira prontu hela, ekipamentu sira iha, ohin sira ko'alia kona-ba reajen. Prezidente INSPTL, Merita Monteiro, agradese ba parseiru sira ne'ebé fó apoiu tomak ba Laboratóriu Institutu Nasionál Saúde Públika nian. Agradese mós ba funsionáriu sira husi área toksikolojia ne'ebé tuir formasaun iha Tailándia, Índia, Austrália no Indonézia, ne'ebé eleva sira-nia kapasidade hodi servisu iha laboratóriu refere. La kontamina ho buat perigu ruma ba ema nia saúde. Ida-ne'e mak ita-nia hakarak, liuliu Laboratóriu Saúde Públika, ha'u ne'e hakarak agradese ba ema hotu-hotu ne'ebé kontribui, liuliu ba Mensis, ne'ebé ke liuhusi apoiu governu Reinu Unidu nian, orsamentu channel husi Mensis, koordena ho ami, obrigada mós ba apoiu husi Sua Exelénsia Ministra da Saúde, mezmu ke la marka prezensa iha ne'e, maibé iha Vise-Ministru, ne'ebé ke fó apoiu tomak ba Institutu Nasionál Saúde Públika, liuliu laboratóriu, atu bele halo edifísiu ida-ne'e renovadu hanesan agora daudaun, uitoan tan ita sei tama ba haree, ita-boot sira sei haree edifísiu ne'e uluk ami uza ba administrasaun, maibé agora konverte ona ba laboratóriu toksikolojia, ho ekipamentu sira iha ne'ebá. Atu mós fó informasaun katak, liuhusi dirijente sira ne'ebé ke agora iha, kolega sira husi toksikolojia na'in hira bá tuir ona formasaun iha Tailándia, iha mós Índia, iha mós Austrália, iha mós Indonézia, atu hasa'e ou eleva sira-nia kapasidade tékniku atu bele servisu iha laboratóriu ida-ne'e. Ha'u hanoin ema hotu-hotu nia kontribuisaun, ha'u hakarak agradese ba señora DG laboratóriu no estrutura tomak, ba kolega sira hotu, no mós ba Mensis dala ida tan, ita-boot sira bele halo ona mahon ida-ne'e para ohin ita bele halo lansamentu ba inaugurasaun ba laboratóriu toksikolojia. Kona-ba rekursu umanu, Hospital Nasionál iha kapasitadu di'ak, maibé kabe ba Ministériu Saúde ho INSPTL atu haree nesesidade saida mak bele apoia sira-nia servisu kona-ba reajente sira. Enkuantu serimónia ne'e hetan partisipasaun mós husi deputadu membru Komisaun F, Diretór SNAEM IP, Diretora Mensis António Gonçalves, Diretór Klínika Hospital Nasionál no konvidadu sira seluk. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.